Dhansari alang roya kung kedotum pheri meme anlo. Surenkram Zaputat Karbilamed amai Pukeman. Karbi Anglong dielera tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Arideng Pinpur Alo Kepachirdam. Kardom Nili Midday Express along pen Durmi BP Monarchic Tha Birtang Tuan pen Bukajan LAC number 23 Bukajan MAC constituency Angkang Arlo Mora Kordo Iguri Tenglijan Ahawar Malom Dhansari alang roy rai kedo penangan hematum ke Kewangsia Porahut Arve ke jangpen lang nang Tepuloti penanga hemate Karbi Anglong along le penangan kanahok dunjiang ring Tetanlo Lasonsi Matijong Nipai Krehini Arni Perangkepen Lasodim Kelang Damahut Ketek Pon Long Lake Freeville Sangma Uttam Marak, Harting Sangma, Aliba Marak Pen Penangan Ahem Aridatum, Kinahok Dunwekpo, Lasinon Hadakedo Kacharok Tok Arad Lapen Non Kisunge Pojia Tumpen, Kachaning Ripon K, Non Kacharibom BJP Gov, Karbi Anglong Autonomous Council Ketekiding Water Resource IEM, Pen Non Ningkreng Apor, Arve Kaveahud Propjin Pen Saidengra. Laso arong mate lahaya hem kisung pen ke pajok ponji aphan kachuning rialam chathandun non alang litum phere meme pensi donang bomlo athe arve ke jang pen lang ke theji commentu aporlone thangta puthek thepusi birta ripon long Matijong Krehini Arni Dipurong Tiang Karbilamed amai asai hemalong Karbilamed amai Phulapen Dunmai Phu hiniang hoyapan Kilik Mati election pado Karbilamed amai Abidisar Khor Singh Teron KCS amai Phu Chandra Singh Kro Lapen Lamed Adunmai Phu Hukur Singh Rong Piatum Kachari Pensi Mai Phu Lapen Dunmai Phu hini ang hoyapan Kilik Pon pado Kilik Kang Chabatum Kilik Ang Tek Paklang Ponsi Surenkram Samai Phu Lapen Hukur Singh Rong Pi Lapen Chitra Kumar Be Puthot Dunmai Phu Kilik ke hayalam Pachatang Pon Mai Phu Kilik along Lamet Pi Karan Hanse Pida Chapate Dun Alang Li Pakthom Award Pensi Mai Phu Kilik along Remdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Asaihem Asirkut along Matijong Nipai Krehini Arni Karbi Anglong DLED amai Phu Amar Englang Lapen Arisang Ho Tumpen Pen CEM Tuliram Ronghang Arideng Pinpur Aloe Pak Kepachirdam Pusi Kad News along Birtanangle Pinpur alo along alang litum pen ke jongpon ke Propjin pen BTC along Kacharli atum ke doadim mate hostel ave ki ruithu kasalam ponji aphan ke jongpon pado BTC hostel along Mesen lapen interior ke jun alang abar sai DLED Kacharli atum excursion ke damji aphan aning kanta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen dihin pathik ponangji Propjin pen special tet pado ponangji pupen chenglok penangan alang litum pen ke jongpon pado CEM Ronghang ahin pen DLED Kacharli atum Pinpur alo along ke jongpon ateng pen 2018-19 aningkan annual action plan along Saikedeng ponji aphan lamchak chepidunlo anparta special tet asad lang satame Propjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen padopon puta pachinidun Non malom so porpan dihina pharman birta mointon ponik sinang Admission is open for the session of 2017 and 2018 at Asian Kids Tifu Rongkhalang. Forms are available. Parents and guardians are requesting to collect it from the Office of Asian Kids. All kinds of facilities like smart class, computer periods, playground, learning accessories with celebrations of various festivals to aware children, transfer provision, merit scholarship, annual sports, etc. So hurry up. Seats limitations 20 each. Date of admission for new students on 15th of December 2017. Last date of form submission is 14th of December 2017. For more details, contact at 8638727195.
Viswas Motors Yamaha. Two-wheeler showroom near Hauraghat SBI ATM. Full tank fuel on all scooters is offered till Christmas. Good servicing facilities and all accessories and parts are available here. For more details, contact 7896 955 806 or 9954 833 491. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ Aturkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputot birtalong wangtulo. Karbi Akhai along hempu amaro pu atlama tepi riponsi. TDP hempu mukrang adorbara tum cepatir pipen non ke wangji mati jong ni phai inkora sipen inkora hini arnian. Nini aparman balibatha rongkimi LP school along krungsai amai pi padoponji pusi. Tidikam amai pu mohan timung lapen chunbang Edison teranga tumpen pachini. Lasi kejong pon arni lapen adi malong rong asar lunse po lunse pi klengdun klengsar po kurusar hemasar sorkari sorkaman lapen jutang jubat Karbi Akhai anim kachingon abang pubang piatum doan chatong dun pet jiaphan chuningri laso along lam kethan jiatum laki TDP hempu mukranga dorbar TDP Karbi lamet amai TDP Karbi jutang jubat asong TDP rasinja asong atum pensi klardak alam than ponji puta than Dipu member hostel adungalong matijong ni phai krehini arni ada por phai kep a porpen United Karbi Student Association Asaihem Kangpu United Karbi Student Association Asaihem UKSA amai puratan terang arideng pensi ingpuponlo UKSA Asaihem Kangpu pon along GGKSA Klembang Phu Angtong Ingti Kara Kongchun Bang Thon Sing Rong Hang Pendang Lok Penangan Kachopapon Aluhiatum Chatong Dun UKSA Asaihem Kangpupon Amayalong Mai Puratan Terang Penlam Thi ke Jaipon ke LP School Thanbang Anghoy ke Papleng Nang Jido Lasi Prabjin Pen Karbi Anglong Autonomous Council Atum LP School Thanbang Anghoy ke Papleng Sarakchi Aphan Chuning Ripon Lapen Caste Certificate Alar Tribal Certificate Kasalam Dam Jiaphan Karbi Arada Phanta Kapachini Lapen Kachuning Ripon Pado Kecengsi nilitum United Karbi Student Association ahin penan ka jesoma ko thaga sabso katora bangke bethang sai hema bedela ko penan ka siksak do asi pinia ni pen ke nilitum ning thelo je la sai hem ta dolo la pen ke non ke chengsi nilitum akema ke jong thi ponji ke na lo ke chengsi ba ke prap jin ben la kar beng lo autonomous council lo alang litum apan nang litum ahin pen si appeal ping tung ke la lo Prabjin ben Karbi Anglong Autonomous Council atum primary school a teacher bang suri sira sose bang suri si sose apat a teacher nona no vacancy do hala so pudak as per sikshidula spirit teng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum Prabjin pen appointment PC so pudak student atum apan kethan ka permission ji pudak nili to masong hin benefit ko lapen ladun thu esondulang
laki je Karbi Anglong Autonomous Council atu non an posita me Karbi Anglong Autonomous Council akimia rules di silam nelang hala so rules aputhak prabjin pen silam dia pasti nili tu mehi pen chuning rilo lapet ke nili tu memorandum tak already kipitang lo memorandum number ke UKSS/memo ER-R1 2016 20 September an is nili tum pilo kasi hala sorting pen electoral rule kusti me prabjin pen mesen pen silam nang ko as per 6 dollar spread pen lade pen afia ko isonala ma pa ken tum ki purngang to ke non Karbi Anglong atto kan no kusti tame ka du ko we phan nang ni tum thro ka channel hin pen chuningri kang tum ke lehelo prabjin pen ka du ko beta la trap sarve da bang chela dam etche nili tum hin pen chuningri lo athe nili tum penan la ni kiding la so puthak ta ka chisong lo da pen la so puthak Jun pen apit pustame nodan pustame ongdung atom ke chila dam dela ase hala prabjin ka chila dam ye pasini ni tume hin pen chuning dilo ta pen West Karbi Anglong pustame non amat ke hala da tribe sarvet kalila ase nili tum hala da West Karbi Anglong long ta dam pen hala so puthak ta nili tum hala da tribe sarvet abam kila tami pani nili tum sikon Pini Midday Express abil da bangkala ponsi kang ton pon iglo langi bom thakat news channel do me thakme kurang 2